Setiap malam cewek ini selalu dengar suara-suara aneh menghantui dia. Ternyata suaranya dari sini, guys. Jadi kisahnya di sini ada suami istri yang baru aja pindah rumah. Setiap malam dia itu kayak stres banget karena dia selalu mendengar ada suara-suara menghantui dia. Dan bahkan suaminya bilang suaminya tuh nggak dengar suara apapun. Tapi istrinya bilang suara itu tetap ada setiap malam dan akhirnya suaminya bawa istrinya ke dokter. Namun dokter merasa kalau misalkan istrinya tuh normal-normal aja, nggak ada gangguan jiwa. Sampai tiba-tiba suaminya itu mau pergi kerja, tapi istrinya nggak kasih karena istrinya tuh masih takut banget. Namun akhirnya suaminya tetap pergi kerja. Tapi pas suaminya pulang, suaminya kaget banget melihat istrinya sudah menghabisi hidupnya sendiri karena suara-suara tersebut. Akhirnya istrinya benar-benar meninggal, tapi ternyata suara tersebut itu adalah rencana dari suaminya. Jadi suaminya tuh memang punya pacar baru, mereka itu memasang speaker di sana supaya istrinya stres dan supaya istrinya meninggal dunia.